Аԥсуара, аԥсадгьыл абзиабара, ауаҩра, ацқьара. Абарҭ роуп изызку апоет Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа. 50-тәи ашықәсқәа рҽеишымҭаз апоет илитературатә ҟазара ааԥшуа иалагеит. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа адунеи рбоит 1965 шықәсазы. Терент Михаил-иԥа Ҷаниа ипоезиа еиҳарак илирикатәуп. Ахәылԥаз аҟны еизаз зегьы апоет дырзаԥхьеит аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы иҩыз акы-ҩба иажәеинраалақәа. Аԥсуа иашәа. Аԥсуа иажәа ԥшӡазароуп, хшыушәа ираӡазароуп, амра аиԥш иԥхазароуп, зны-зынлагь иҵазароуп. Аԥсуа иажәа блазароуп, уи иабо харазароуп, ашьхақәа ирхазароуп, уимоу иреиҳазароуп. Аԥсуа иажәа хаазароуп, знык иҳәар иазхазароуп, ажәа уи мзаҿазароуп, сыхәылԥаз иаҿазароуп. Апоет иажәеинраалақәа ирылхуп 35 инарзынаԥшуа ашәақәа. Иара дравторуп 25 апрозатә шәҟәқәа. Аныҳәатә гәалаҟазаара асыӡ-аиԥылара аартуа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба иҳәеит астудентцәеи арҿиаратә усзуҩцәеи реиԥыларақәа акыр шаҵанакуа, ихатәроу аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа аҿар ирдыруазар шахәҭоу. Иахьа ҳауниверситет аҟны ныҳәоуп. Ныҳәоуп, избанзар асахьаркыратә ажәа бзиабаҩ, иазҿлымҳау, иахьатәи аҵкыс уаҵәтәи алитература аизҳара иашьҭоу шәоуп, аха убри аԥҵаҩы, убри аӡыргаҩы, уи аихаҳаҩ, зажәеинраалақәа шәаны ирҳәо, аԥхьаҩцәа бзиа иеицырбахьоу, иахьа уахеи ажәлар рыԥсҭазаара аҟны имҩаԥысуа, рлаф, рдоуҳатә еизҳара иацклаԥшны асахьаркыратә ажәала ацәыргашьа иақәшәо, даараӡа хәыҷи дуи зегь бзиа иеицырбо Терент Михаил-иԥа Ҷаниа 80 шықәса ихыҵра иамшуп. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Ахран Қәаб иҳәеит Терент Ҷаниа дшыруаӡәку асахьаркыратә ажәа ааԥсара ҟамҵаӡакәа амаҵ азызуа. Ибаҩхатәра лашоуп, уи споезиоуп шәахәа зхым ҳәа, жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ишиҳәаз еиԥш, ибаҩхатәра лашоуп, илирика адунеигьы иара убас. Амала, уи иаанагом Терент Ҷаниа ирҿиамҭақәа рҿы алахьеиқәра атема иавсоуп, агәырҩа-хьаа азныԥшуа аԥҵамҭақәа уанрыԥхьогьы. «Печаль моя светла» ҳәа аурыс поет ду Пушкин ишиҳәахьаз еиԥш, ҩнуҵаҟала узымшьуа агәырҩанаҩстәи аԥсҭазаара лашахь агәаҳәара узҭо поезиа ҳаракуп. Арҿиара агәацԥыҳәара иманы иахьа абас дааиуеит, иахьа, ҳәарада, 80 шықәса егьырацәам, аха егьмаҷӡам. Ижәдыруазар сҭахуп, аханатә еиԥш иахьагьы, иахьакәзаалакгьы аусмҩаԥгатәқәа, аиубилеиқәа роума, алитературатә еиԥыларақәа роума, иахьакәзаалакгьы ҳаԥхьа дгыланы абас дҳацныҟәоит, иажәа еснагь иҳацуп, ихшыҩ, иҟәыӷара еснагь иҳацуп. Терент Ҷаниа ипоезиа шыласугьы аҵакы ҵаулоуп. Иахьатәи аиԥыларала иубарҭоуп апоет аҿар дшырзааигәоу, аҿаргьы иара бзиа дшырбо. Актәи акурс астудент Милена Дарсалиаԥҳа дзыԥхьаз апоет иажәеинраала «Сгәазырҳага сыԥсынра» шьахәны илыԥхьаӡоит. Араҟа ибзиаҵәҟьаны ианыԥшуеит аԥсадгьыл абзиабара, ҳарҭ изызҳауа аҿар даараӡа иаҳуалԥшьоуп ҳаԥсадгьыл абзиабара, иара убасгьы иаҳуалԥшьоуп иара Терент Ҷаниа иҟаиҵаз ԥхьаҟа аихаҳара, пату ақәҵара. Сара даара насыԥ дуны исыԥхьаӡоит ҳаԥсадгьыл иахьалиаауа абри Терент Ҷаниа иҩыза апоетцәа. Терент Ҷаниа акафедра аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит ас еиԥш иҟаз аиԥылара ахьеиҿыркааз азы. Сара сыԥсҭазаараҿы ари иаҵанакуа даара ирацәоуп, исхашҭраны сыҟаӡам, иҳәеит апоет. Ажәеи ашәеи анеицу аныҳәа иаҳагьы иарԥшӡоит. Апоет ииубилеи иднаҳәало аиԥылара хрыкәшахеит Кәасҭа Шенгелиа иашәақәа рыла. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.